sukai. Nah, sebelum itu perkenalkan, saya Fatimatu Zahro dari kelas 12 IPS 5. Tujuan saya membuat video ini untuk memenuhi ujian praktik bahasa Indonesia di kelas saya. Nah, langkah pertama kita lihat dulu nada dering awal sebelum kita ganti seperti apa. Agar lebih gampang untuk menjelaskan, saya akan tampilkan video rekaman dari HP saya saja. Nah, setelah kita tahu yang nada dering awalnya seperti itu, sekarang kita cari nada dering yang kita inginkan. Bisa dari TikTok, YouTube, atau dari aplikasi lainnya. Sekarang cari nada dering yang kalian inginkan. Nah, setelah saya mencari dan memilih, saya sudah mendapatkan apa yang saya inginkan. Pertama-tama yang akan saya lakukan yaitu salin link tautan seperti yang ada di video. Selanjutnya kita cari aplikasi Google atau Chrome bisa, lalu ketik seperti yang saya tulis di video, ikuti step by stepnya. Setelah muncul, kita buka tanda yang sudah saya tandai, lalu kita tempelkan link yang sudah kita salin tadi dari TikTok. Lalu saya akan menempel link yang sudah ada di papan klip. Setelah itu tunggu dulu sampai tampilannya ada beberapa pilihan untuk mendownload. Nah, sekarang sudah ada. Nah, kita pilih yang download MP3. Setelah saya memastikan sudah terdownload, saya akan kembali ke aplikasi WhatsApp untuk pergi ke titik 3 sebelah kanan dan pencet pengaturan. Lalu kita buka pilihan notifikasi, geser ke bawah dan buka pilihan nada dering. Di situ ditampilkan file manager, kita pencet. Nah, di situ sudah ada file yang sudah kita download. Nah, setelah kalian sudah melakukan step by step tersebut, pastikan sudah terpasang pada notifikasi atau ringtone kalian itu sudah terpasang di WA-nya. Setelah itu, mari kita coba lihat apakah sudah terganti atau belum. Oke teman-teman, itu saja video dari saya. Terima kasih sudah menonton. Jika kalian kurang paham atau penjelasanku kurang jelas, mohon maaf. Saya akhiri videonya. Bye-bye.